sírkulonan Atventista. Si por hala serka esnan ku tin ku hala serka pa asina e por skucha e parti aki, e notisia di último ora, mi rumannan, ta bon pa nos hala serka. Laga nos skucha atentamente na e parti aki, último ora. No ta falta hopi pa nos bai kas, mi rumannan. Ta falta hopi tiki mas ku nos ta pensa. Amen. Nos tin ku tene kuenta ku esei, anto pa nos skucha kiko tin serka serka den e tempu ku nos ta bibando aki. Pasobra 2026 ta un aña hopi, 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 hopi peligroso, mi rumannan. Nos kier a pidi nos ruman Win pe por a hasi un orashon pa nos kuminsá i mi kier a pidi ruman Glenda step bai ku e e klepnan ku nos tin ku bai presentá riba e PowerPoint. Ruman Win, ruman a laga nos esnan ku por rudiá rudiá pero nos ta reverente den e kas di Señor i mucha chikitu nan sinta bunita serka mama pa di forma ku Dios su presensia por mora e sabat aki huntu ku nos. Nos ta bai hasi orashon, nos bai hasi e petishon aki na Señor Dios. Amen, Jesus. Awe mainta nos ta gradisí bo Señor, Kreador di shelu i tera, pa loke ku bo a hasi pa nos. I loke ku lo bo bai hasi pa nos. Nos a gradisí bo pa bo palabra, pasobra bo palabra ta un lampi pa nos i un lus pa lusa nos kaminda skur den e profesia aki. Pasobra nos sabi i nos a mira ku bo a lusa nos mente ku Babilonia ta un entidat misterioso. Misterio! Babilonia ta bruha nos man ku engaño. Nos no ke sigui bebe e kopa di mentira di Babilonia mas. I nos ke bebe e kopa di bèrdat for di abo, o Señor. P'esei nos ta pidi bo Spiritu Santu por lumina nos, lumina Hermana Soto, lumina kada un di nos, pordona nos kaminda ku nos a faya i tambe pordona nos pasobra nos lo faya tambe den dianan ku ta bini. Pero yuda nos pa rekuperá di e tipo di fayonan ei, pa nos por haña un reavivamentu serka bo, un kombertimientu promé i un reavivamiento, un reforma. Pasobra esei nos mester. De ora seru aki. Amen. Nos ta pidi bo yudansa pasobra kiko ta sosodé? Nos ta tendiendo e profesianan ta unfold. Amen. Anto nos ta manera hende ku ta kustumá di tende. Anto lo no tin efekto riba nos. Pero yuda nos, Yuda nos, Padre. Tata Santu, pasobra E profeta ku bo a manda pa nos a bisa ku profesia lo despertá bo pueblo. I p'esei nos ta pidi bo yudansa i fortalesa den e ora seru aki, pasobra den den hebreo ta bisa, Bini frankamente, boldly. Dilanti di e altar, dilanti di e trono di grasia ku ta pará den e lugá santísimo, pa asina ku nos por haña yudansa den e ora di mester, anto nos ta den e ora di mester. Yuda kada un di nos den nòmber di Hesus nos ta pidi. Amèn. Danki Ruman Win. Danki pa e poder di orashon den Kristu Hesus. E tema di awe mèrdia, nos ta bai tin oportunidat di duna remarkenan kòrtiku. segun nos ta bai. Laga nos mantené e silensio sí, pa di tal forma e tema por desaroyá den tur reverensha. Rumannan, ayera nochi mas spièrta i Dios a duna inspirashon i informashon di loke ta pasando den mundu. Sin kuminsá, Ruman Rina, ku komunikashon lo no a permití nos estimado Pastor Marcos Escobar pa presentá. Anto m'a bisa Señor, Ok, si bo tin esaki pa mi duna mi, lugá a resultá manera a resultá aki. Pero Dios ta bon pasobra e ta pech en kaminda ku nos komo hende no por fuera di nos boluntat e kos no ta bai. Anto e tema ta bai tokante notisia di último ora den sírkulonan atventista. Ruman Glenda stay tuned. Mi rumannan tabata sa ku North American Division di nos Iglesia Atventista a saka un komunikado kaminda nan a oponé e konseho ku Heritage Foundation a manda pa e presidensia di Donald Trump pidiendo pa pone un dia di sosiegu, refiriendo aki na e sabat falsu e djadumingu. Mi rumannan tabata sa di esaki? Nos tabata sa caba cu North American Division a saca un statement pa bisa hey, wanta awo si e cos ta bay muchu leu. Wak. Cuanto di nos ta sa? Si, hermana Ada tabata sa. Rumannan ta pa basta ratu caba ministerionan independiente di berdad presente a bini ta anuncia e sucesonan cu tabata encamina. Pero aparentemente tur tabata fake news. Pero awo si ku e meneer aki, Kevin Roberts, ku ta maneha e Heritage Foundation, a hasi e petishon aki na e gobierno di Merka, tur kabei a lanta para. Rumannan aki na Kòrsou tambe Ta deber di nos komo atventistanan pa zona e trompèt pa anunsiá kiko ta pasando. Kiko ta pasando? NAD nominal a oponé kontra e proposishon pa sosiegu dominikal ku ta lanta preokupashon enkuanto kiko libertat religioso. Por chèk e wèpsait di North American Division. Skibié paso rumannan importante pa bo buska pa bo mes. North American Division tin un wèpsait pa bo sa ku no ta fake news. Ei riba Nan ta skibi tokante di e denunsia públiko ku nan a hasi kontra di Heritage Foundation ku e petishon aki. Pasobra nan di no, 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 no. Awor ki sí e kos ki ta bai kontra libertat religioso, kontra libertat di konsenshi. Oke? Mi kier a pidi ruman Glenda pa e pone e promé video. Di manera ku nos por tuma nota kiko ta pasando. Ruman Glenda? Nos ta dun'e un oportunidat pa e por atendé e asuntu. Ok. Mi ta E tin ku sali riba e televisi pero no ta saliendo riba e televisi. Ok, m'a komprendé dikon, pasobra e konekshon a keda banda di esun di ruman, riba e computer di ruman Esli. Anto e mester ta akinan. Sherwin, bo ta yuda mi eventjes? E konekshon di e computer mester bin akinan, anto pa nos sali riba e pantaya. Lo e purba zoom in via di. Dia di Nos tin ku pone e konekshon di e. Ok. Si nan no ta mira mi. Si, e ta bisa lo siguiente, ruman. E ta bisa e proposishon dor di un. Bahia completo. Bahia, si no e ta, e ta, mira e ta delay. Ah, ok. Ora mi baha e. Esaki ta. Hallo? Esei tambe ta pagá. Ok, ke me e ta. Ok, awor si e e horen. Ya, awor si. Suak ta kinan di algo habri. Sí. Un, un proposishon hasí dor di un Washington DC. un, a, un, un petishon di un organisashon a wòrdu hasí na Washington DC. pa legalmente rekonosé i enforsá Un dia di sosiegu uniforme, ke men un dia di sosiegu pa tur hende. Anto e ta bisa, esaki ta loke NAD, North American Division, a bisa den su, bo por bisa den su protesta. Nan a bisa ku e kos aki ta un falta di konsiderashon ku ta disturbing, i men e ta e ta preokupante pa e libertat religioso di tur amerikano. I men ku bo ta biba na Merka awor aki, atenshon, kos ta pasando. Heritage Foundation a manda un documento intitula Saving America by Saving the Family, Salba America dor di salba e famianan. Nan ta pidiendo pa e estadonan i munisipalidatnan restringí aktividatnan komersial riba djadumingu komo un manera pa promové e e engagement, ke men pa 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 yega na e punto ku ta bai proveé un dia regular, ke men ta riba e dia i e kos tin ku sosodé pa sosegá pa tur trahadornan merikano. Esei nan a pidi. E protesta ta sigui bisa, Adventistanan di shete dia ta kere ku tur hende a wòrdu kreá den imágen di Dios ku libertat pa adorá di akuerdo ku e diktadonan di nan konsenshi. I pa mas ku 160 aña e iglesia den un forma poderoso a bini ta boga kontra kualke forma di Sunday Law, ke men lei dominikal. Adventistanan semper a komprondé ku e leinan aki, sea ku nan ta lokal òf ku nan ta riba nivel di gobièrnu federal, e ta atentá i e ta touch, e ta abarká konsenshi ora ku esaki wòrdu defendé riba un base pretekstual, riba basenan sekular manera promové salú di komunidatnan i famianan. Pues, ku otro palabra, maske ku nan ta usa e petishon aki. Ku e flou èksküs, ta bisa entre komias, ku ta pa promové salú di famianan i unifiká famianan, e echo ku nan ke hasié obligatorio e ta kontra konsenshi di hende. Esei North American Division a manda bisa. Esei ta e komunikado ku nan a emití. Mi ta spera tambe ku nan a mand'é pa Heritage Foundation, i no solamente pa Heritage Foundation, pero pa Presidente Trump tambe i esnan ku ta traha huntu kuné. Tin komentario? Esun ku ke komentá mester hala bien kinan, so e mai di otro nos buzent. Sí, no lubidá tambe, rumannan, ku ora bo ta papia di Heritage Foundation, esaki ta un ala di United Nations, den kual eigenlijk Iglesia Adventista tambe ta. Anto ta un tiki straño ku awor ku e lei dominikal aki ta sali, North American Division out of nowhere, pasobra nan no a bini ta atvertí kontra lei dominikal ni prediká e mensahe di tres angel, pero awor aki nan a sali bisa, Hey, wanta! E kos aki ta bai muchu leu. Tin observashon kòrtiku akaso pa nos sigui? Mi ke tende. Nos ke tende. Tur hende ta ketu, akaso nos no ta aware di e peliger? Nos a komprondé. Nos a komprondé si kiko nos ta bisando? Pafó aya tambe? Ablief? E afó nan no ta tende dje bon e. Ok, eurita un tèkniko nos mester pa subi e volume akinan. Rumannan pafó ta skucha si? Ah no, nan ta skucha. Sí, rumannan a komprondé kiko ta pasando? Laga nos hasi e pregunta ei. Rumannan a kapta loke a ser bisá? Rumannan riba Zoom ta skucha? Rumannan Sí, riba sí, nos ta skucha. Ami ta skucha. Pues Zoom tambe tin oportunidat di duna remark, observashon. No tin? Ok. A nan mester pregunta fácil. Kiko nos ta pensa di e echo ku North American Division, e divishon norteamerikano di Atventistanan di Shete Dia, a hasi un denunsia kontra Heritage Foundation ku nan ke bai pidi Trump pone un dia di sosiegu e Sabat falsu e lei dominikal? Kiko nos ta pensa di e kos ku a pasa ei? Ok, bin dilanti, ata e mic aki pa observacion cortico, corta e rato. Sheila. Si? Ami ta kere duna un spièrtamentu pa su yunan mes, ku sa e bèrdat, mi ta kere duna un spièrtamentu. Tin mas punto di bista, rumannan? Tin mas persona ku ke bisa algu? E ta un spièrtamentu, Sheila ta bisa. E ta un spièrtamentu. Pasobra nos tabata sa kaba. Ok, bon si t'esei ta e úniko ku tin, nos ta sigui. Nos tin un profeta òf nos no tin un profeta? Loke Ellen G. De White a bisa tokante di e suseso aki. Ruman Glenda, kual ta e di dos link ku nos lo kier a mira? Loke Ellen White a bisa di e suseso aki. Sí? No tiene, Glenda? Ruman, esaki ta e promé tresnan ku nos a pone riba e volgorde, tòg? Sí. Mi ta bolbe bai mand'é pa hermana, ya e ta bira mas fásil, bo? Ok. Um, ok. E no ta esei, esei ta bin djis aki rato, pero mi ta bai les'é. Mi ta bai les'é for di e buki, e parti ku hermano tin ku pone tin skibí riba dje The Great Controversy, página 591, 592. Loke Ellen G. De White a bisa dje suseso aki. Skucha bon, rumannan, pone atenshon. Ellen White a bisa, E dignatarionan di iglesia i estado lo uni bou di bribe, ke men di hasi kos ilegal bou e mesa, korupshon, korupshon. Nan lo persuadí i nan lo obligá tur klasenan pa honra e djadumingu. Rumannan, tin un profeta den e pueblo aki, sí òf no? Sí. Un profeta den e pueblo aki. El a bisa, E falta di outoridat divino lo wòrdu suplí pa enforsamentu di leinan ku ta oprimí, ke men ku ta dominá konsenshi di hende. Korupshon polítiko ta destruí amor i hustisia pa loke ta trata e bèrdat. I te asta den e Amérika liber, gobernantenan i trahadónan di lei pa sigurá ku nan ta haña fabor di e públiko, ke men ku e públiko ta bai steun nan, nan lo someté na e demandanan di un lei ku ta enforsá djadumingu. Ke men Hermano White ta splika ku lo yega un kaminda ku e mandatarionan lo hasi loke ken ke, e pueblo. Anto den e kaso aki, Heritage Foundation ta un organisashon konservativo, religioso, ku tin influensha nèt riba e pueblo. Anto awor nan ta papia na nòmber di e pueblo. Anto kon e pueblo ta bai reakshoná awor? Pasobra pa basta ratu kaba Trump tabata bezig ta sostené e Iglesia Katóliko, sí òf nò? Anto awor aki Heritage Foundation ta bin ke dia di sosiegu ku a wòrdu kambiá pa e Iglesia Katóliko. Ke men nos por mira kla kla ku e profeta tabata sa di kiko e ta papia. E ta sigui bisa, Libertat di konsenshi ku a kosta gran sakrifisio lo no wòrdu respetá mas. Den un konflikto ku pronto ta na kaminda, ruman. E konflikto ta leu òf e ta serka? E ta serka. Nos lo mira e ehèmpel di e palabranan di e profeta Juan den Revelashon 12, 17. E ta bai kumpli. E ta bisa, E dragon a bira rabiá riba e muhé Esta e iglesia, kende ta hasi guera ku e remanente di su simia, kual ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Kristu Hesus. Hermana White a interpretá Revelashon 12, 17 asina aki. Anto e ta skibí den e buki Gran Conflicto de los Siglos. Tin un profeta meimei di e pueblo adventista òf nò? Tin opservashon dikon? Dikon bo ta mira ku tin un profeta? Mi ta duna oportunidat atrobe na rumannan pa duna bo san punto di bista. Pasobra e pueblo aki no, e no por ta drumí. E pueblo aki mester ta lantá djudi riba e kosnan ku ta pasando aki. Independientenan a bisa ta kana, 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 nan a bin ta kana, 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 pero ata awor e Konferensia General su divishon norteamerikano a sali papia. Rumannan alerta paso e kos ta bin. E kos ta bin. Tin un profeta meimei di e pueblo aki, sí òf nò? Amèn. Sí, tin unu. Anto tur loke ke ta ke el a bisa ta sosodé. A sosodé i ta sosodiendo. Ok, awor ta kiko nos tin ku hasi? Spanta, tene miedu, prepará ki nos tin ku hasi? Laga, laga nos tende. Alerta kon? Alerta kon kiko? Laga nos tende. Prepará pa nos ta kla. Prepará pa nos ta kla. E grupo ta bisa, pa bai shelu. Kiko mas? Prepará pa bai? Seru, montaña. Ki bisa si no te men di si nos mira uno Revelashon dieskuater seis e angel ku ta bula meimei di shelu ta nifiká rapides kaminda e Iglesia Adventista mester hasilie duna e mensahe ku rapides. Exacto. Anto esei nos tin ku mira. Nos ta mira ku ya kaba e kos ta sosodiendo. Es desir ku e iglesia, òf mihó bisa e pueblo di Dios, eigenlijk ku a drumi, kiko a pasa? I bo por bisa tambe, pasobra nos a mir'é ku e e tres konferensianan di Iglesia Adventista a join UN. I ora ku eseinan ta e prinsipal protestant den mundu, ku ora ku nan join UN, nan ta duna e bestia ku su herida tabata mortal duna e bida bek atrobe. Pasobra ta nan ta proklamá e mensahe di e tres angelnan. Anto awor e profeta mira e kos aki. Delantá i a bisa, Anto awor aki nos tin ku lanta riba i duna e mensahe. Anto duna nan una den e iglesia mes promé. Anto lag'é trei uit. Nos ta dun'é nan tur dos banda, sí, sigur sigur. Pasobra, mira, e Iglesia Adventista mester wòrdu spertá. Nos ta bewakernan riba e muraya di Sion ta wak dje leu. Den tempu ya, bo ta mira ora ku e bewakernan òf e sintinelanan tabata wak leu, nan ta mira stòf ta lanta, pisá. Manera un warwarua ku e stòp lugá ta kabainan ta galopando bin den indukshon pa invadí Jerusalèm. Pero nos mester wak manera e sintinela, sintinelanan bibu. Tremendo. Danki mi brother. E ta e ta na lugá. E ta na lugá. Wak aki. Unda e kos aki ta bai kuminsá? Unda e kos aki ta bai kuminsá? E kos aki ta bai kuminsá na Merka. Pues Adventistanan na Merka sea e alerta aki ta manda nan kampo awor aki òf nan ta den kampo kaba. Anto eigenlijk e ta bisa nos tambe ku nos mester ta prepará. Nos mester ta kla pa enfrentá. Spiritualmente nos mester ta kla pa enfrentá, pero físikamente nos mester ta den e kampo òf preparando pa bai. Pasobra den den Mateo bintikuater ta bisa bo tambe, ora abominashon, ora bo mira a abominashon i desolashon ta tuma la lugá di akuerdo ku loke profeta Daniel a bisa, ripará bon. E abominashon i desolashon ta referí na e lei dominikal. Akinan nos ta mira ku religion i Estado ta uniendo pa imponé e lei dominikal. E imágen di e bestia ta formando. Nos a mir'é? Pues, alerta rumannan. Country living, hopi importante. I planta pa nos kohe. Pasobra e kos aki ta hopi serio. Oke, ban wak. Kon real e asuntu aki ta? Kon e real e ta? Esaki si Glenda tine awor aki riba e riba e pantaya ku bo por mira el. Tende kiko ta ser bisá aki. Tende ki Heritage Foundation, kon real e konsegui ta? Kiko Heritage Foundation ta bisa? E proposishon nobo aki pa un dia uniforme di sosiegu ta irekonsiliabel ku e herensia riku di Merka pa protehá libertat religioso di tur siudadanonan, no importá kiko ta bo kreensia religioso òf loke bo no ta kere. E ta representá un peligroso deseo pa uni Estado, e poder di Estado ku e poder di religio i un avanse den e ophetivonan religioso. Ok. E proposishon nobo aki pa un dia uniforme di sosiegu ta irekonsiliabel. Ok, ta ripití e mesun kos. Ke men, akinan nos ta mira ku no ta un kos ku bo por tuma parti na dje si bo ke òf nò. E ta un kos ku bo mester. Anto akinan e ta bai mishi ku e libertat di konsenshi di tur siudadano na Merka. Rumannan, si e kos aki e ta bisa bo e ta dangerous, e ta peligroso, ku e drenta na Merka, wak ta meskos ku dia e vakuna. E vakuna a kuminsá na China, el a bai Merka, el a bin Hulanda, el a yega Kòrsou. Ke men Lonchi no rabia mira mas e tin mas poko poko pasobra e ta desconcertá un poko. Ke men si el a kana e kaminda e bia pasá i awor aki nos ta mira el a kuminsá na Merka ta algu hopi serio tantu pa nos adventistanan ku ta na Merka esnan ku ta na Hulanda pasobra no lubidá Hulanda tambe tin su Sunday Alliance. Klek riba Google anto buska drechi di e European Sunday Alliance. Ta masha pronto Hulanda tambe ta tum'é i si Hulanda tum'é nos aki na Kòrsou tin'é. Ya, yu Kòrsounan ta bisa aki na Kòrsou tin kaminda skonde. Pero si bo no tin plaka bo bai nun kaminda ni bo no tin plan, aki mes bo tin keda. Bo, Dios a hasi hopi orashon ku Dios guia bo. Bo a comprende tin un parada aya bou na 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 di soldaatnan hulandes na banda bou aya y un pariba aki y un meimei tambe. Sheila, djis kana bini duna bo observacion. Rumannan riba Zoom tambe si bosan tin observacion bosan lo por duna. Juan, ke protestá? Debe protestá. Sí, pasobra mi ta haña pa ku Dios su kaminda, pa ku Dios su obedensia, ku nos bisa ku nos no tin sèn, hasi esun ku no tin sèn di bèrdat, tòg e lo keda un flou excuse pa no obedesé Dios, pasobra den kaminda di Dios semper ta keda tin un solushon, tin un kaminda semper Dios ke pa nos obedesé i e lo bai yuda hasta esnan ku no tin sèn pero ke obedesé tòg. Asina mi ta pensa ruman. Sí. Sí, ami ta di akuerdo ku bo, pasobra si sosodé ku bo no tin sèn, ke men bo bo ta konta? Bo tin ku entregá e orina e poder romano. Pero Dios tin su manera. Bo por bisa na Kòrsou no. Bo por bisa na Kòrsou no, pasobra si, wak, ami ta wak esei aki, si e angelnan no por a siega wowo dje sodomitanan na e kònòpi di porta ku ta ta djis einan, Pa nan no por a drenta e kas di Lòt. Anto e kaminda ku Dios manda nos bai skonde na Kòrsou, ta Dios a manda bo. Ok, Sherwin tambe ta di un punto. Señor ke ku nos para p'e, anto te nan a sin ku yega. Hopi nos a pensa di e nan ta bai gara nan. Bo ke muri pa bèrdat, bo bai pidi Dios pa pone forsa. Sea bo ta muri òf bo ta biba, tur bo ta keda. Bo te kohe hopi biaha hende di miedu. No, para pa Señor e bèrdat, kla. Sea e den e ta habla, kla. Sea ta si òf ta no, asina mi ta wak e asuntu. Mi ta tende hopi vrum vrum vrum. Laga nos papia rumannan. E ora yega. Shorty. Sí, ku ken nos ta papiando? Zus, ku zus. Ok zus, no sé. Ora nos ta tende tur loke ta pasando awor aki, anto nos mester para ketu. Akinanan nos fe ta bai hunga un ròl hopi grandi pasobra awor e momento ei ora ke yega Dios tambe ta bai mira kon grandi nos fe ta. Anto esei nos tin ku bai keda traha. Mi ta keda bisa e kos ei pasobra ta un kos ku ta bini serka mi tur momentu ku nos tin di keda traha riba nos fe. Pasobra ora ku e oranan aki yega pa nos no tambaleá. Pero nos ta keda pidi Señor Cristo Hesus pa guia nos i keda yuda nos na momentonan difícil ku lo bai bini. Esei mi kier a agregá. Awo zus, mi ta papia ku bo awe mèrdia komo un amigu. Bo ta un ruman ku añanan pasá bo tabata asistí semper bo a buska di Dios, pa bo konosé mas di Dios, bo ta bishitá iglesia pentekostal, bo ta lesa bo Beibel. No ta hopi tempu ku bo ta huntu ku nos studiando. Bo tabata akinan ku vakansia ora ki bo ta na Hulanda. Ke men di? Abo ta rekonosé anto, mi ruman, ku ora e lei dominikal aki sali, abo tin ku para pa e sabat? M'a komprondé bon, zus? Sí, sí, m'a komprondé. Amèn, amèn. Gloria na Dios! Aleluya! Pasobra no ta Rumannan, pasobra. Sí, papia ku bo, zus. No ta por nada e fe ta keda bin dilanti den Beibel tampoko. Paso Dios sa ku nos ta débil, mi tambe, anto kosnan chikitu por buta nos kai, eh. Spantu por buta hende kai. Kosnan ku bo no verwagt por buta nos kai. Anto ta juist na e momentunan ei nos tin ku sigui yuda tene otro su man pa nos tur kana yega. Ora mi ta ta na Kòrsou e tambe nos ta tin un kòmbersashon, m'a bisa nos tur mester tene man huntu ku nos fe pa nos hala otro bai kuné. Si no, hopi di nos ta kai. Ok. Danki ruman Zeus. Ke men rumannan, si un ruman, si mi bisa e ta nobo serka nos akinan, e ta nobo serka Hesus pasobra Hesus konosé. I ta bo relashon ku Hesus ta konta nos teacher Sabbat Skol a enfatisá e koe masha pisá mi sabe meita. Si bo no tin un relashon ku Hesus, e ruman aki tin un relashon ku Hesus i den su kurason e ke para pa e Sabbat. Kiko ta para ku nos ku tin tantu estudio trai lomba? E ta wel a kuminsá. Kon ta para ku nos komo Atventistanan di hopi aña? E ta manera muhé sirofrenisia, e ta manera samaritana, e ta manera senturion. Rumannan, no laga yu hende kita bo korona. Pasobra Beibel ta bisa e últimonan lo ta di promé i e proménan lo ta di último. No ta simplemente para pa e sabat, pero e ta para pa nos Cristo Hesus, ku a entregá su bida pa nos. Nos a komprendé? Awor, si tin mas opservashon nos ta tuma, si no nos ta sigui. Glenda, esun ku ta bin awor, m'a pone pa bo riba bo app, ya bo por pone el emisora, ya nos ta wak. Asotis. Sí, Lili, papia numa, papia numa. Ami ta bisa ku e kos, e lei dominikal, kiko ku nos hasi e ta bini. Anto awor aki ta ora pa nos tur undi ku otro, sera man huntu ku otro i sostené otro i keda vigilá nos bista riba Hesus. Kiko ku pasa, kiko ku bini, pasobra awor aki nos tin mester otro mas ku nunka. Amen. Danki Lili. E ora sero ta ta yegando mi rumannan. No ta ora pa spanta, no ta pa ora pa hasi kos deskabeyá. Ta ora pa hasi orashon mas i mas i pidi Dios su guia i direkshon. I manera Lili a bisa, uní komo rumannan. Amen. E kos aki ta hopi serio. Anto, ya, NAD, North American Division, a sali ku e protesta aki. Ta un press release nan a saka, ta un komunikado di prensa nan a saka. Awor aki sí, tur wowo ta riba Iglesia Adventista. Paso e e e ministerionan e sotinan aki ta kansa hende ku pa gaña ku e kens, no ta e tempu ainda. Pero ata e North American Division a sali bisa e kos. Anto awor aki tur wowo ta riba Iglesia Adventista. Pasobra awor aki Trump ta wak Iglesia Adventista, Heritage Foundation ta wak. Anto ke mas tambe ta wak? Roma ta wak. Roma ta wak. Ta tempu pa nos uni di bèrdat, ruman, pa nos para pa loke ku ta bini. E no ta leu. A sosodé un situashon di na diesocho ochenta i ocho, ku Hesus tabata bai bin i ta tin leinan dominikano. Hesus no a bin ku e tempu e iglesia no a aseptá e mensahe di hustifikashon tampoko. Nos ta asept'é awe, pasobra ata e lei dominikal na kaminda aki. Akinan nos por mira riba e skrin. Bo ta mira e representantenan di North American Division, anto e esakinan ta para p'e. Esakinan ta para p'e. Ta skirbi den un idioma si ku mi ta komprendé. Paso, wak, bo tin wak esaki tambe. Adventistanan konosé historia. Nos ta e hendenan di buki. Eigenlijk, si gobièrnu merikano hasi e kos aki, e ta tumba e promé amandamentu di e Konstitushon Merikano ku a hasi Merka loke tur hende ta bisa God loves America. Pasobra nan a duna libertat di ekspreshon i religion. Anto Robert Kennedy, presidente Kennedy su tempu a bisa, Nada di union di iglesia ku estado. Laga estado atendé asuntu di polítika, anto laga religion atendé asuntunan di Dios. P'esei mi nan mat'é. Awoki ku nan bin ke koi, mi ta bisa bo Merka ta bira boka abou. I Adventistanan sali dilanti. Enrique Mi ta ruman, bisa mi tin un pregunta. Sí. Enrique a bisa asina aki, E na kue un kapítulo, versíkulo ku ta bisa, Duna César loke ta di César, duna Dios loke ta di Dios. Anto si bo bo por sa kuantu lei ku bo ke, pero esun di Dios ta promé. Danki Sherlyn. Ruman Glenda. I paso mi tambe kere ku mi ta bay lesa kiko pero ta kiko to kiko ki lenga nan a skibi riba e kos ei. E lenga ei ta straño, no ta comprende. Sí. Sí, mi ruman Glenda, bo tabatin un pregunta? Esei mi kier a puntra, ma keda un tiki. Ah, sí, mi no sa idioma ei. Ke mende, pero pa bo sa, no? Bo por bisa nos pastornan ku nan a haña informashon di supuestamente nan mester hañ'é, pasobra e ta un e ta un respons, e ta un kontesta formal, institushonal. Nan ta para p'e. Solamente preguntanan ta lanta den bo kabes pasobra Heritage Foundation ta un ala di United Nation, anto Iglesia Adventista ta den dje. Nan tabata sa for di aña 2015 ku nan a ku Ban Ki-moon a firma huntu ku Ted Wilson ku e Laudato Si tabata para komo fundeshi, punto 237 tabata papia di Sunday Law. Nos tabata sa ki mishi nos ei den. Awor ki rumannan a manda karta pa pa bisa United Nations ku ami ta Adventista anto ami sinta den bosan organisashon so ami no. Anto nan a manda pa Iglesia Adventista su Conferencia General tambe bisa nan por favor sali for djite. Awor ata ko ta pasa aki? Kiko ta bay pasa hermano? Nos ta para na un momentum den historia di e mundo aki. Eindelijk nan ta sperta nan ta sperta nan habri nan wowo e ta bai klopa aki dos tres aña ku nan tin tur kos prepará bon prepará pa nos ku keda tòg òf ku no por sali no por trèf nos nos lo ta bai ta konosí i dus nan ta haña bon chèns pa nan drecha nan leinan ku nos sa kaba ki ta bai sosodé pa stroba nos ku nos no por bai papia mas nos no por nos no por trafiká mas nos no por bai un kaminda ora si nos no para tuma lokual Ta bai sosodé ku no sa ki ta sosodé si bo keda. Pasobra manera den Jerusalèm nan a keda, nan a ta kome nan sandalia. Te men no sa bon bon ki ta pasa si nos keda. Anto ku nos no keda, wak, mi no ke promové bai montaña. No, mi ke promové bai montaña. Esei ta un parti di obedensia di Dios. Pasobra si bo bisa mi ta keda tòg, pasobra no tin montaña, no tin seru, Jerusalèm tampoko ta tin. Ora ku nan mester a sali ta otro un tera nan a bai. Nan no a keda den na e stat, nan a bai un otro un tera, nan a verhuis. Elena White tambe ta bisa evolushonnan kaminda nan a muda. Dado momento nan mester a laga nan tas, nan kas, nan tur kos. Nan a muda, nan a bai. Kende nos no ke, nos ke keda nos konfortabel bida ku no ta un parti di profesia. Dus ami ta pensa un parti di obedensia ta tòg bai. Dado momento e ta yega na e momento ku bo tin ku bai, si. Nos por keda bira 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 papia yen ko, pero dado momento un parti un parti ta bai, segun mi, e ta letramente tambe. Sí, ami ta na bo tur rason, hermano. Mi ta na bo tur rason. Ok. Um, tin un, tin un asina um, petishon ku a wòrdu hasí di parti di Heritage Foundation tambe, ku ta rekerí ku trahadónan ta wòrdu pagá un ora i mei èkstra si nan traha riba e sabat di djadumingu. Asina ki, kiko nan ke logra, rumannan? Nan ke logra fòrsa establesimientonan komersial pa sera. Pasobra si mi tin ku paga kada trahadó un ora i mei pa kada ora ku nan traha riba djadumingu riba nan salario, bo ta hiba nan bankarota. Anto e ora ei bo ta forsa nan sera riba djadumingu, pa nan no tin ku paga e sèn ei. Nos ta mira awor di ki manera e kos aki ta bai ta enkaminando, kon e trampanan tur ta bin den direkshon, manera Ellen White a bisa, bribery, ke me hasi koboi mesa, korupshon, pa yega na e establesimentu di e lei dominikal. Nos ta mir'é? Ta p'esei si bo ta den un sindikato sali mañan. Awe no, so awe no tin nada te Sa, si bo ta den sindikato na bo trabou, sali. Paso nan ta bai join e kos aki. Nan ta bai join e kos aki. No ta wega mi ruman. Ok? Um, pa loke ta trata Heritage Foundation, pa nos termina, nos tin bisa lo siguiente. 50% pasobra ta nan ta tras di proyekto binti 25 tambe, tòg? 50% di e proyekto binti 25 ya a wòrdu ehekutá kaba na Merka. Ke men, e lei aki awor ku nan ke pasa via di estado usando presidente Trump, e lo keda sin kumpli? E ta un pregunta pa nos pensa ariba. Nan ta pidi gobièrnu di Merka pa implementá e lei na nivel di pais. Esei ta loke Heritage Foundation ke, mi rumannan. Pues, laga nos hala bola mas serka di Hesus ku ta posibel. Laga nos kuminsá enfoká riba salí for di den e statnan. Anto loke ruman Wing a bisa ta hopi al kaso. Paso amo a pensa te asta ku e notisianan aki, e profesianan kumpliendo aki, nos mester traha tratadonan i aserká hendenan ku loke ta pasando aki, kon e ta hinka den profesia, versíkulonan di Beibel, Revelashon 13, 11 adelante. Paso Merka ta e di dos bestia di e buki di Revelashon, te ta duna, te ta kura e herida di Roma. Te ta kabi kur'é, te ta dun'é e poder ku e mester pa implementá e lei, e lei. Nos a komprendé? Ke mea nos tin ku kuminsá sali afó ku e mensahe aki, traha e tratado aki pasobra te ta aktual. Bo komprendé? Anto nos ta wele pa nos ban hasié, pa nos sali kuné, dami wak e mannan. Sí, nos tin ban traha e tratado aki di e tema aki pa nos sali kuné. Tur e tekstnan di sap. Ok? Mester di esnan, vamos bisa den e ministerio di Señor Dios pa traha e tratadonan pa nos por distribuí nan. Wak, hermano, wak. Nos tin ku studia e profesianan bon. Su manera Sochi a bisa, i tambe nos a mira tambe ku. E General Conference of e tres Union Divishon General Conference a uni ku UN. Nan a uni. Nos mester por wak e. Anto pa nos sa kiko nos ta hasi. Pasobra den e e e union ei Iglesia Adventista òf esnan ku ta fiel a mira e kos i a ripará asta ku nan a bisa tambe ku den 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 mas o ménos aña 2000 òf ta 90 i piko nei e Testigu Jehovanan su lidernan tambe a uni ku UN. ku normalmente e pueblo destiobo no ta sa. Anto despues tempu un di nan a haña sa i a bisa, manera un whistleblower. Anto ke a pasa? Un otro a bisa, Bon, koe kens bo ta papia? Nan a bisa, Google e. Anto nan a haña sa ku ta asina. Anto awor e ruman Den ku a papia den Advent Media ku a bisa ku nan ta rekolektando firma i a manda karta pa UN anto a papia anto ta Mark Finley ta blota filosofia e asuntu. Anto kiko a pasa? Desi Jehovanan sin su kurpa, e iglesia su kurpa, a lanta para. Anto tur e lidernan a bula sali ku e di N.O.E. Hopi bon. Pero di nos si. Anto pa bo sa ku E iglesia di nos ta e berdadero protestant, verdad? Ta p'esei ora ku bo mira den Tesalonikanan dos, versíkulo tres ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia lo yega, e dia lo bin, promé ku e kaimentu for di fe yega, i e hòmber di piká a keda ta keda manifestá, yu di perdishon, kende ta oponé i ta hasi su mes riba tur loke ku ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma e asiento den tèmpel di Dios, proklamá, proklamando su mes komo Dios, es desir, E homber ki, ora bo weta, kiko bo tin einan? Kaimentu di fe. Kaimentu di fe a pone ku e por a sali padilanti ku e herida a kuminsá kura 85%. Kaimentu di fe. Ta nifiká iglesia a uni ku e estado. Asina mes. Klei ku heru. Klei ku heru ta nifiká estado militar i iglesia. Yes. Pa pone e dogma resaltá. Pa, anto si e no resaltá tin militar pa back up e. Ah, bo ta kòrda shenta militar den tempu di Hesus? Ponsio Pilato, gobernador, sòldánan ta militar ki nan hasi ku Kristu. Pasobra nan a bisa, kòrda ku nan a bisa, nos no por hekutá e kuel. E di boso no husg'é. Ponsio di boso husg'é. Boso a mes. No, ta no, ta no nos, apostan por su. Nos a mira ke ben iglesia a uni ku estado pa kumpli ku e trabou sushi. Israelitanan hudiu huntu ku Kristu, nan nan berdadero amigu, Kiko a pasa? Nan a huni ku estado di Ponsio Pilato, anto pa Ponsio krusifiká. Jesus. Historia ta ripitiendo. Leynan ta saliendo awor. Bo ta mira e kos aki no? Eigenlijk ta Daniel a papia tambe. Ripará kiko e abominashon di desolashon. Promé ku e lei di djadumingu sali, Estado i Iglesia tin ku uni. Anto esei nos ta mira. Si no, nan no por a proklamá niun asuntu di djadumingu. Nos a kuminsá tende e kos aki no tiki tiki. Fe aña 2022 aki, no, 23, ta 22 bien riba. Despues aña pasá ta pió e kos ei a bira. Masha bien mes. Ke men di Ellen White a bisa tambe, e kos aki lo sosodé rápidamente. Ke men di es desir awoki ku ku Kevin Roberts a bini ku e asuntu aki. Ku kiko kiko ta pasa? Bo sa ku nan ta bai fòrsá bo, no? Bo sa kiko nan a kuminsá hasi tambe? Nan a kuminsá gaña e hendenan mundu kompleto di e climate change ku a kuminsá pone buraku, anto nan ta bisa bo einan tin skarsedat di awa. Anto kiko nan a bisa? Nos no por a gana tur hende pa vakuná, pa nan obedesé nos. Nos tin otro manera. Oki ta un krisis di awa nos ta bai pone. Anto komo ku tur hende ta dependé riba awa, Anto asina. Anto nan bisa e crisis no, bancarote di awa. Asina nan bisa. Ke men di nan lo ta bai usa awa. Nan mes a bisa na YouTube. Nan mes a bisa na YouTube ku nan ta bai bota un bancarote di awa. Pasobra nos no a logra aña di vacuna tur hende. Anto asina nos por controla e hendenan pa haci loke cu nos kier. Ke men di oho atrobe. Ta varios pida pida puntonan cu nos a bisa ta pida pero por grandi nan ta pa asina cu nos hinca rudia na Roma. Nos tin cu wak e cos hopi bon. Danki mi ruman Win. Mi ta rekomendá rumannan si bosnan mes ke wak pa bosnan mes e petish e press release e komunikado di prensa ku Iglesia Adventista a saka. Bo tin ku wak e video 660 aña di warning ke men atvertensha. Ta e video aki ta riba trompèt. M'a mira hermana Ingrid ta ponele ayera. Wak e. Paso den dje mes, anto un kos a kai a kai mi hopi straño, Claudio bisa. Paso e manera ta relatá tur e problemanan ku e asuntu di e Sunday Law aki por tres kuné, e ta kue profesia, e ta kue tèks di Beibel, pero ta yega un kaminda e ta bisa, nos no ta bai warda djadumingu ni maske ku nan bisa ku ta pa motibu di e climate change. Anto mi di, Wait a minute, warda mi un ratu. Un ta bosonan mes ta den United Nations ta ehekutá tur e propósitonan di climate change, te ku ADRA ta yudando den e kos ei. Anto awor bosan ta bin bisa, bosa e ta manera kos ku, na mi spli, na mi purba spliká esaki, lastu kos. E ta manera kos ku e hòmber ta bin frei na kas, Anto e e e homber no ta tata dje yunan. Anto e muchanan a bis'é ta, Mama, nos no gusta e gai. Nos no gusta e gai. Mama, no kasa kuné. Mama tende. Mama ta bisa, Sí, pero te ta yuda nos. Te ta trese pan, te ta trese buskuchi, te ta trese kuminda. Ya, kiko nos por hasi? Si mi, si mami no ofrece mas, nos a daya kuminda. Anto e muchanan ta bisa, Ya, ku bes abo, nan gusta ta. Awo e mama kasa ke gai, a te ta bati e muchanan tur dia, menasá nan. Anto awo e mama ta bisa, Nos ta ban kehe, nos ta ban yama polis p'e. Un kos asina ta pasando awor aki ku Iglesia Adventista. Ki mishi bo ku e hòmber ku nan ta yama Roma ei? Anto pa awor ke ke bati bo yunan, awor bo a sali bisa, No, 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 esei si mi ta di akuerdo kuné, bo no ta bati mi yunan. Anto e hòmber ta bisa, Ki mishi bo ku mi? Sali pa e minu. Ta djis pa bo komprondé. Ya. Anto, e tèks final nos ta bai hañ'el den Revelashon tres, vèrsikulo dies. Mi ke pa mi ruman. Bo ta serka ei, mi ruman? Bo tene? Bo tin bo Bijbel, no? Bo ta nan. Ta lesa, ta lesa ya for the for the sake of time. Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa hasi kiko? Perseverá. Ami tambe lo warda bo for di e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu komo un prueba, to test To test those who dwell on the earth, pa pone na prueba tur esnan ku ta biba riba tera. E ora di prueba ta serka? Ok, wak kiko mas ta serka awor, mi rumannan. Mira, mi ta bini pronto. Tene duru na loke bo tin, pa yu hende no tuma bo korosa. Tremendo. E Sunday Law ta na caminda, pero guess what? Jesus tambe ta na caminda. Cu Dios bendiciona nos grandemente cu e parti djawe merdia. Nos ta bay sigui cu e durante di siman pa asina nos por concientisa nos hendenan, bisa nos pastoornan, bisa nos hendenan por ta nan sa e caba, pero no ta nada. Nos ta uni den e proposito pa cual Dios a yama nos tur como Adventistanan. Amen? Totis. Abli? Lily? Ya. E traktadonan e ku Sotis ta bisa ku pa bai parti no, ta kuminsá na e misanan di Adventista, want misschien e rumannan ku ta den misa no sa. Esei ta un pregunta. Sí, nos mester parti pa tur hende. Pasobra ta yuda, nos ta yuda konsientisá. Ta advertensia, ta awareness. Sí, Lily. Sigur, sigur, mi ruman. Nos tin trabou pa hasi. Amen? Bueno, mi ruman Win, bo por a terminá ku orashon pa nos? Nos ta resa, Amante i bondadoso Dios ku ta biba den alturanan di shelu, nos ta gradisí bo pa e profesianan ku bo a profetisá, laga Juan profetisá delantá. Amen. Anto awor nos ta mira nan. Ku abo ta berdadero, ku profeta tambe ta berdadero. Amen amen. Nos ta mira e asuntunan. Anto pa nos wòrdu despertá i pone alma i kurpa someté den bo man, pa asin ku abo por guia nos atraves di bo Spiritu Santu n'e haf sigur. Duna forsa i grasia na nos kada un. Duna nos e apetit pa studia bo Palabra, pa asina ku nos koba profundamente i haña e tesoronan skondí den dje. Nos ta pidi bo yudansa. Oumentá nos sabiduria. Yuda pa nos no ta profesornan tibio manera bo profeta bisa.